Ma'asyiral hadirin, tuan-tuan guru yang mulia. Seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahabat Ibnu Abbas, beliau pernah ditanya sebanyak 3 macam pertanyaan. Yang pertama, ma khairul ayyam, mana hari yang paling baik di antara semua hari yang baik? Sebenarnya semua hari itu baik, tergantung kitanya. Cuman di antara hari yang baik itu ada yang paling baik. Maka kada salah kalau kita nih mencari hari yang lebih baik. Amun hendak pindah rumah hanyar, carilah hari yang lebih baik. Malam Senayan kah, malam Jumat kah, terserah hai. Tapi kalau ada orang pindah rumah malam Selasa, jangan ditakutani. Itu tuh panas tuh katanya tuh. Panas saja mau rumah kada berkipas angin. Coba ada kipas angin, dingin naiknya. Sebenarnya pindah rumah tuh malam kabilah aja bagus saja. Asal pindah rumah seorang. Nang kurang bagus tuh pindah ke rumah orang. Bulan dudi terima kawan siwanya. Namun ke rumah seorang tuh bagus saja, cuman ada hari yang lebih bagus. Apa hari yang lebih bagus? Khairul ayyam yaumul jum'ah. Sepaling baik hari itu hari Jumat, li'annahu sayyidul ayyam, karena Jumat itu pimpinan hari. Maka bagus hari Jumat, malam Jumat dibanyaki sedikit untuk beramal ibadah. Tapi jangan nunggu malam Jumat esok pulang. Hanya beribadah, itu cuma hari yang lebih baik. Satu. Yang kedua ditanya lagi, wa ma khairus syuhur, mana bulan yang paling baik di antara bulan? Semua bulan itu baik, tergantung kitanya. Cuman ada bulan yang lebih baik. Maka kada salah kalau kita nih mencari bulan yang lebih baik. Hendak menikahkan anak, carilah bulan yang lebih baik. Bulan Syawal kah, bulan Rabiul Awal kah, bulan Rajab kah, bulan Ramadan kah, ada apa-apa. Ada maharani beres, aruh aja puasaan pak orang. Itu bagus tuh. Itu tingkatan orang pamalarin namanya, orang pamalar. Aruh bulan Ramadan siang, ada pengeluaran. Nah, ada apa-apa. Cuman kalau ada orang menikahkan anak bulan Safar, jangan ditakutani. Itu katanya rawan bercerai. Amun anak kita sudah sesama hendak, kadang kalau ditangati lagi, makanan dihadap ni bulan Safar, ini kadang kalau ditangati lagi, nikahkan nah. Ditangati kada masih. Hampir setiap minggu hilang. Bertemu di malam nang ditunggu-tunggu. Bertemu di bawah pohon jambu. Kada ada nang mengganggu. Dimarahi mamanya kada masih. Dia mamanya jangan nak kai supan mama, pepanton pulangnya. Baju jas kancingnya 5 dibuang ke parit 2, biar sakit dimarah mama. Namun kami setia berdua. Sudah kawinakan lagi bulan Safar lah situ. Nang kada bagus tuh nikah itu menikahi bini kawan. Terus sekalipun bulan Ramadan, mun bini kawan dinikahi musim dah. Jadi jangan nikahi bini orang. Orang belum bercerai lagi ini bawanya sudah lari bini orang. Itu walaupun bulan Ramadan nikahnya tetap kada bagus. Tapi ada bulan yang paling bagus. Bulan apa? Khairus syuhur syahrul Ramadan. Sepaling baik bulan Ramadan. Ini kada lawas lagi. Ini bulan Rajab, bulan Sya'ban. Nah, as-sholatu jami'ah, tarawihan pulang kita. Memang akhir zaman ini kata Nabi, tanda-tanda akhir zaman, tanda-tanda kiamat itu yataka rabus zaman. Masa itu berputarnya cepat. Tadi malam hanya siang dah. Ini kan kekaruan kan malam pulang. Ujungnya siang pulang. Perputaran masa itu cepat. Itu tanda-tanda akhir zaman.
Kenapa bulan Ramadan bulan yang paling mulia? Karena bulan Ramadan itu li'annahu unzila fihil Quran. Karena bulan Ramadan itu bulan diturunkan Al-Quran. Makanya bulan Ramadan lebih dianjurkan memperbanyak membaca Al-Quran. Kalau Imam Syafi'i bulan Ramadan 60 kali khatam Al-Quran. Kita kada sanggup itu, tapi paling tidak banyakkan baca Al-Quran. Yang kedua, bulan Ramadan itu kenapa hebat? Wafihi asyamul wajib. Karena di bulan Ramadan itu ada puasa yang wajib. Apabila dilakukan ibadah puasa di bulan Ramadan, surga yang merindukan. Kenapa maka surga rindu dengan orang puasa Ramadan? Karena orang puasa bulan Ramadan itu betul-betul orang nang beramal ikhlas. Karena puasa itu kan sangat rahasia. Hari ini nih, nah kita mana tahu kita di antara nang banyak nih nang mana puasa. Puasa separuh kah beritaan kada puasa. Amun kada bepadah kada tahu kita. Jangankan dengan orang, dengan laki bini saja. Kalau laki kada bepadah kada puasa mana tahu. Dikira nang bini puasa ai padahal kada puasa. Makan sahur sesamaan, nang laki 3 kali bertambah makan. Sekali siang isuk tulah ke pasar makan di warung, sekali nentuha tuh jam 5 patang anyar bulik. Melihat ada bini duduk di muhalawang, nampakkanlah litoy setengah mati. Kayak orang garing seminggu, aja nang bini membimerasnya nang Tuhan ni puasa ay bilang uyuh banget. Ayo abahnya aja bawa berabah. Kena ulun menyiapakan semuanyaan. Membalik nang laki berabah, dikira nang bini kelaparan kada tahu kekenyangan. Karena dia ada nang mencurigakan, kada tahu kita orang ada puasa. Jangankan ngintu, nang ada mencurigakan aja kada bisa nuduh orang kada puasa. Ada kisah kawan saya, orang ni makan sahur sesamaan laki bini. Rupanya entah macam mana makan sahur tu lauknya pucuk ubi. Makanya kita ni kalau bulan Ramadan dianjurkan makannya tenyaman sedikit, biar siang tu mun berlihat kada hendak lagi. Makanya nang biasa lauk ikan kari, kami di sana ikan kari, ikan asin loh. Nang biasa ikan wadi, jangan lagi ganti ikan hidup. Nah, nang biasa ikan senangin ganti ikan kakap. Nang biasa kakap ganti hundang. Nang biasa hundang halus ganti nenek hundang sekalian. Nang hundang galah tuh. Nang biasa hundang galah ganti ayam kampung. Nang biasa ayam kampung ganti daging. Nang biasa daging berbuli ke ikan wadi pulang. Kayak tutupang nang nikmat di dunia nih. Busan sana busan sini, pindah pulang, pindah sana pindah sini. Rupanya makan lauk daun ubi. Siang tulah ke pasar nang laki tadi, taliwat di hadapan warung sate. Melihat sate kepingin, lalu singgah di warung sate, makan sate sampai kenyang. Balik ke rumah nasib kurang bagus, kepala minik parut mual, muntah di hadapan nang bini. Sekali muntah bejurut sate. Nah, jenang bini kada puasa nang Tuhan ni. Kata nang laki kada boleh umanya ai menuduh orang kada puasa. Lah barang bukti, masa masuk kocok hobi bisa keluar sate. Kata nang laki, itulah perlu kita ketahui. Nang namanya bulan suci Ramadan kan bulan barakah. Berkah Ramadan masuk kocok hobi bisa jadi sate. Nah, barang bukti timah sate kan. Pikir nang bini mau aja sapu bujur laki itu nih. Ada sate di pasar juga. Makanya bulan Ramadan paling baik bulan. Ditanya pulang nang ketiga, wa ma khairul a'mal, mana amal yang paling baik di antara semua amal? Sebenarnya amal itu semuanya baik, tergantung ikhlasnya. Apa kada kita nih? Amun sudah betul, syarat rukunnya betul, sudah ikhlas pulang nang kayak apakah amal itu bagus saja. Tapi ternyata di antara amal yang paling baik itu, kata sahabat Ibnu Abbas, khairul a'mal as-salawatul khamsu liwaktiha. Sepaling baik amal adalah sembahyang 5 waktu di dalam waktunya. Barang siapa yang dapat
menjaga, memelihara sembahyang 5 waktu, syarat dan rukunnya betul, ikhlas karena Allah, khusyuk sedapat mungkin, akramahullahu bi khamsi khisal. Nanti Allah muliakan sebanyak 5 macam perkara. Nang pertama, yarfa'u anhu diqal aisi, nanti dihilangkan Allah rasa sempit di dalam kehidupan. Hidupnya merasa tenang, hidupnya merasa lapang, hidupnya merasa damai, hidup nyaman. Kada pati mangaluh. Hujan labat hari kan sing taduhan, alhamdulillah banyak kada menukar. Turun surang. Dikasih panas, alhamdulillah jamuran kering. Tapi kalau orang hidupnya kada tenang, dikasih hujan baharunom, jalan belicak. Dikasih panas baharunom pulang, jalan berdebu. Serap pengalih. Orang kalau sudah hatinya kada lapang mengeluh tu panggawiannya, maka kita jangan mengeluh. Kenapa kita ni selalu mengeluh? Penyakitnya karena kita ni kadang-kadang hidup ni gengsian. Karena gengsian ni makanya bisa timbul mengeluh. Makanya kita ni hidup jangan gengsi. Jangan memaksakan keinginan di luar kemampuan. Keinginan diukur dengan kemampuan. Siapa nang kada ingin nyaman, tapi ukurlah dengan kemampuan. Biar di belakangnya jangan mengeluh. Keinginan kita ni hendak banget hendak merasai TV nonggonal dah nang 26 inci. Lah kemampuan duit cuman cukup hagin menukar TV nang 12 inci. Sudah jangan dipaksakan. Tukar nang 12 inci, jangan gengsi awan tetangga di sebelah. Pandang fungsi, kan fungsinya sama. Orang membuka televisi nang 26 inci, putar Indosiar muncul Ayu Ting Ting. Coba putar nang 12 inci Indosiar, sama pada Ayu Ting Ting. Tidak ada sejarahnya tetangga di sebelah tuh membuka TV nang 26 inci Indosiar Ayu Ting Ting. Sekali kita buka nang 12 Indosiar, lampir menjang. Mana ada, sama aja. Hendak kita bertukar HP nang ganal, nang bakuir itu, kemampuan duit kedede. Nukar HP halus nih kayak ulun nih nah. Ulun bakurap HP ini kita mengganti. Ditaguh orang mau saja sapi gitu potongan, awak gagah. Ya aku masa butuh HP ku yang makai aku, suka-suka aku, masalah buat lo. Kan fungsi sama. Kalau di sini menelpon saya, halo juga. HP ini sebagai wasilah sampai ulun ke Banjar. Maka mahal HP ini. Sama nang bakuwer itu malah nang kada pati jelas suaranya. Ulun kalau orang menelpon pakai WA kada pati jelas kada. Namun ini bersih sebersih-bersihnya. Telinga jelas mendengar. Kadang-kadang 2-3 bulan nukar HP mahal. Ada pengeluaran hanyar, jual pulang, tukar pulang. Ada orangnya datang. Ada juga orang duduk kayak taksi tukang duduk ke teman. Ganti HP terus. Apa nang ada, jangan menurutakan keinginan. Ukurlah dengan kemampuan. Mungkin kira rugi, ingin tuannya duit kita jangan dipaksakan. Keinginan kita hendak banget menukar kendaraan nang mirip Nmax. Nmax itu kan gonol kayak harimau tuh. Duit ada bisa ai kalau hagin menukar Honda Nmax. Tapi nang lain banyak kebutuhan lagi. Bisa menukar Honda Next sudah. Jangan dipaksakan menukar Honda Nmax. Ngeridit handar. Lama-lama jadi Honda Mini. Setiap bulan ditagih orang kreditnya. Ujungnya ditarik dialir, Nmax hilang, Next lucung, nang tertinggal Mini. Kayak apa kada mengeluh. Kalau sembahyang dipelihara kita kada memaksakan kehendak. Keinginan kita nih hendak banget makan nyaman hari-hari. Lauk hundang galah, masak sop. Tapi keinginan kita ukur dengan kemampuan.
duit kita sedikitannya, mampunya cuman bertukar hundang halus. Amun nu kami sana namanya hundang papai. Tukar hundang papai, jangan maksakan tukar hundang gelas. Kan fungsi sama, kenapa harus gengsi? Orang makan lauk hundang gelas imbah makan kanyang. Orang makan lauk hundang papai imbah makan kanyang. Nanti isok sama pada sakit parut, nang seikong behira di seberang sungai, nang seikong behira di seberang sungai sini, hanyut sampai di tengah sungai, terkait terganding berdua tuh. Dapatlah membedakan mana hasil hundang galah, mana hasil papai. Kenapa gengsi? Kita ini kadang gengsi. Maka kalau sudah gengsi, nanti lama-lama timbullah pulang penyakit kada menerima hidup apa adanya. Maunya kita ini kada usah gelisah hidup. Amalannya sembahyang 5 waktu dipelihara 1. Yang kedua, kalau sembahyang 5 waktu dipelihara, wa azabal kabri, artinya Allah hilangkan azab kubur. Kata Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, supaya kita ini selamat jangan diazab di alam kubur setelah sembahyang dipelihara, hidup jangan mengumpat, jangan suka menyambeti orang. Ini rancak banget menyambeti orang, menyebut kejelekan orang. Mun kada menyambeti orang tuh gatal banget montong. Kebanyakan makan jangan keladi jadi gatal montong. Mau sudah menyambeti orang tuh puas banget. Bilang tak kulibi hanya beti orang. Kata kiai yang dari Jawa Timur kemarin, orang yang biasa menyebut-nyebut orang tuh kada semuanya anak, kebanyakannya lalakian. Uji sidin nang katujuh nyambeti jelik orang tuh lalakian. Kalau bibinian memang sudah bawaannya. Sidin yang bilang bukan ulun nyampaikan, cuman bujur kadanya nilai masing-masing. Kadang-kadang nang kita sambat tuh belum tentu betul. Makanya telinga tuh diandaki Allah 2, 1 di kiri, 1 di kanan, supaya hamun mendengar cerita tuh jangan ditaguk langsung. Gandingkan nang sebelah lu takun nih nang di sebelah itu. Orang ini berkelahi berdua. Nang sikong mengadu ke kita, jangan dibujurkan lo. Takun nih musuhnya kenapa? Nah kadang-kadang memang salah bawa berita. Cerita tuh kadang menjamin betul, kadang menjamin. Kadang-kadang dipotong-potong orang cerita tuh sehingga salah pahamnya. Ada kawan saya berkisah, kawan saya ada orang Banjar lewat di kampung orang kita Jawa. Rupanya di kampung tuh ada resepsi pernikahan, pengantinan anak. Orang Banjar lewat bertakon, awan orang kita Jawa, sopo kang sing manten sopo. Yang pengantin itu siapa? Oh, orang kita Jawa boton ngertos. Artinya kada tahu. Dikira orang Banjar ngaran pengantin itu boton ngertos. Orang Banjar boton ngertos pangkawin. Viral di mana-mana ada pengantin namanya boton ngertos. Minggu berikutnya lalu pulang di situ ada orang kematian. Bertakun pulang, sopo kang sing mati? Yang mati siapa? Oh, orang kita Jawa boton ngertos. Pokoknya kada pati begaul yo, lo punya kita tahu urusan orang. Omai orang Banjar kesiannya, marasnya hanya seminggu kawin dah mati. Kebanyakan minum keriting daing lo kok ya. Akan timbul fitnah kan. Makanya jangan suka nyambati orang. Kita nih penyakit nyambati orang ini nang ali diobati. Mana buktinya? Nabi bilang, inna aksaran nas dzunuban yaumal qiyamah aksaruhum kalaman fi ma la ya'ni. Nang banyak banget disiksa di hari kiamat kesalahan dimontong. Makanya jaga mulut. Idza kanal kalam min fiddah kana sukut min zahab. Kalau bercakap baik nilainya
pirak. Tapi menahan jangan bercakap nang kada faidah, nilainya emas. Maka kita jangan menyebut orang kecuali menyebut nang baiknya. Allah murka dengan hambanya sedikit-sedikit qal wakil. Asal qal wakil. Asal bercakap puja orang. Asal bercakap puja orang. Puja orang je si anu tu kayak ini itu namanya qal qil namanya. Puja orang terus. Amun nang baik maraha, amun nang kada baik jangan mengatakan qal wakil. Nah itu mengumpat supaya nyaman di alam kubur, jangan mengumpat. Nang kedua kata Imam Syafi'i, supaya nyaman di alam kubur hidup jangan hasad, jangan dengki awan diurang. Melihat orang bertukar TV garing seminggu, melihat orang bertukar kulkas nyasak napas, pas giliran tetangga bertukar mobil mati kada ketahuan. Ada baik lalu orang dengki ini. Untuk apa kita dengki? Kita ini hidup bersyukur aja. Dijadikan Allah kita orang berduit, dijadikan Allah kada pati berduit, nasib lah. Nasib dah. Marah. Kada apa-apa. Untuk apa kita dengki dengan orang sugih? Kenapa? Sebab karena kadang-kadang orang sugih kada menjamin hidupnya lebih tenang daripada orang susah. Kadang-kadang nyaman orang susah hidupnya daripada orang sugih. Orang sugih hanya teguringan, berbunyi HP, barang masuk, anak buah dan tukang bongkar kada terganggu guring. Mun kita orang susah guring, semalaman HP kan berbunyi. Siapa yang nelpon ada? Ada yang berbunyi HP, lepas mangkat, soalnya salah sambung pula. Banyak nelpon kada ada. Kalau kita jadi tokeh banyak banget yang nelpon. Hanya tekilipan guring bunyi kekerasak di dinding. Semalaman kada guring dikira maling, pada tikus melayap. Tapi kalau orang susah kekerakas maling hendak naik, jangan kayak guring sidin paling tikus je sidin. Kenapa? Ada takutan dicuntan maling, nang dicuntan gede. Dia ada kucing seperinduan, tangkap tarai pada pokoknya. Ada lapihan cacahan acan semangkok. Itu kada kuat dicuntan, itu terbeli. Amun diminum habis isuk sakit parut, imbah maling isuk sakit parut. Orang susah nyaman, apalagi berdiam di kampung. Amun sugih hanya menukar pompong, mun di sini kalau tok je. Mun kami sana pompong, banyu pasang kada jenak goreng tu takutan pompong dicuntan orang. Ada bunyi kakalotok bersampan lakas menyintir. Ada kawan guring gitu. Mun orang susah maka mengaruh guring. Bunyi kakalotok pompong kada bangun sidin. Nang apa nang disintir sing kada bisi pompong. Ada perahu jongkong di bawah rumahan beting kulop. Itu kada kau diturunakan bucurnya aja 6. Itu mau diturunakan belum naik karam terdulu deh. Janak sidin guring. Amun orang sugih kadang-kadang tulak ke pengantin, acara makan nyaman-nyaman. Kadang-kadang kawan saya banyak pernah sugih. Nya ambil lauk tu kada beti wani kada. Jaku ngapa bang kada ambil kambing, tak berani aku Ustaz katanya. Tinsi naik. Orang susah tulak ke pengantin, nang apa aja nang ada, ayuh din terus. Mumpung ada perbaikan gizi di sini. Di rumah lauk angkong banyak, ada suatu tamu sop kambing 2 mangkok jadi mehirop sop kambing itu habis. Sekali balik ke rumah menek baik kepala dia. Sekali menek napa jadi masuk angin aku jadi. Ayo cok jak arokakan belakang kok mengarok kain cocok habang lah cok ya habang ni aja tapi kada habang mengarok kayak memaruk nior. Muka gegancangan, tapi karena sangkaan masuk angin Allah kabulkan. Imbah bekarut wagas pada tinsi naik juga. Nya kada coba periksa bang. Jangan coba periksa tahu di penyakit juga. Kita dapat anak gagah bungas, sekali anak lahir ganal dari haloi ya Allah rupanya kayak sabut berendam. Ada apa-apa. Lah orang bahagia kan tidak diukur dari gagahnya.
Orang gagah kada menjamin dapat bini bungas. Orang bungas pun kada menjamin dapat laki gagah. Tapi ada juga orang gagah dapat bini bungas, contohnya aku. Ulun nih kata orang mirip Afgan, kata orang. Orang yang nelpon saya, Ustaz katanya kami ada melihat foto Ustaz pakai kacamata, pakai jaket mirip Afgan. Aku dewe aja ada sadar kalau aku tuh gagah, ada sadar aku. Panggil santri, Ulun coba putarkan kaset videonya, diputarkannya videonya di mobil tuh. Kau lihat Afgan bernyanyi pakai kacamata, agak berlubak pipinya bersebelahan. Lagunya judulnya Kehilangan Cinta. Sekali ku perhatikan dasar mirip bujur aku. Perasaanku atau orang. Lagian Bu Ai, nang berisi laki gagah kada menjamin hidupnya lebih tentram daripada nang berisi laki kada gagah. Jangan berbangga berisi laki gagah. Kadang-kadang bahagia nang belaki kada gagah tu. Nang berisi laki gagah jantungan. Apa tidak jantungan? Hanya dikuruhin orang laki merangut dah. Amun laki kada gagah, jangankan dikuruhin orang. Dipandiri orang gin marah begitu. Siapang nak hendak begitu. Amun bisi laki gagah keluar malam minggu pulang dah, imbah menerima telepon pulang, bersampot Casablanca pulang, pakai kendaraan Nmax pulang, indah kukurihing, semangat tulak ditakuni hendak kemana kada menjawab, itu timbul curiga di hati. Hendak kemana si Din nih? Hadangi malam kada sing bulikan sampai jam 1 belum pulih. Lalu ambil telepon bagamat, ditelepon HP-nya, sekali ditelepon nomor yang Anda hubungi di luar jangkauan. Nah, berarti dimatiin HP nih. Di mana dia? Dengan siapa dia? Sedang apa dia? Itu ada nyanyinya tuh ada. Lalu gelisah dia, hendak minum mengambil cawan. Sakalnya kelepasan, pecah cawan tuh. Pertanda apa ini? Itu kalau di film Indosiar pasti suaminya bersama wanita lain di luar sana. Ulun nonton bang juga. Coba kalau pian bisi laki kada gagah, jangankan jam 1 kada boleh, 2 hari kada boleh kada masalah. Malah kan aku kada hormat begitu. Maka jangan behiri kita, jangan behiri. Amun gagah alhamdulillah. Amun kada gagah kada masalah. Kegagahan tidak menjamin orang hidup bahagia. Rezeki kada pernah tertukar. Kalau rezeki kita ada aja tuh. Saya pasrah nih ke Kalimantan nih, pasrah. Seumur hidup saya kada suah ke sini, tapi pasrah. Jaulun iya juga kah bebuhan Kalimantan nih mau undang. Kalau mau kada ha. Asa kada yakin. Ada juga curiga, cuman iya juga kah begitu. Tapi saya pasrah dengan takdir. Kalau sudah rezeki kita kayak apa aja, la mani'a lima a'taita. Kada ada orang yang dapat menghalangi kalau itu memang rezeki kita. Karena rezeki itu ibarat bayangan. Bayangan tuh kapan aja kita tulaknya umpat. Walaupun kita tinggalkan ikutnya, ada bisa diilang. Saya ngisi pengajian ba'dal maghrib 1, ba'dal isya 1. Habis pengajian, habis sholat isya, ditahan panitia. Ujar panitia ke rumah hulu ustatai. Panitia sudah menyiapkan makanan. Saya bilang tidak bisa, ulun masih ada 1 lagi pengajian. Aduh, Ustaznya kada nyaman dengan kawan-kawan sudah disiapkan. Puja ulun kin kada nyaman juga di pengajian, parai kada bepadah. Aduh, macam mana Ustaz ya? Ulun marah, rezeki untuk saya dinikmati saja. Jangan Ustaz aja hadangi satu mat buka. Padahal Ustaz datang membawakan sangki.
tangki hirang. Dijulung ke saya. Pikir saya apalah isinya nih. Sopan dia membuka dia depan orang. Jadi di mobil tuh ku kacak-kacak sangke itu. Ya ku ada kasapitnya nih. Cuman ada sapitnya berarti undang lah. Sekalinya beli di halo-haloi. Berarti sate. Maka sate nang mantap pulang tuh. Sekali ulun buka dalam sangke tadi 4 bungkus satenya. Pikir hati nang namanya rezeki tidak bisa ditolak. Malah bertambah. Cakap saya tadi naik ke rumah orang tuh sebungkus cuma dijulungi orang. Karena saya tolak jadi 4 bungkus. Makanya rezeki itu bagus ditolak-tolak saja begitu. Nah, insyaallah luput bujur yang itu kebetulan benar. Rezeki kada pernah tertukar. Saya pernah mengalami ulun ni munduk di Pekalongan, Jawa Tengah, dekat Habib Lutfi. Kiai kami karena musibah tangan si dene terserimpit mobil gerobak menjeram di sana. Jadi berhunda. Jadi bapapah berjalannya ada orang sugih mengajak berurut di daerah pegunungan yang diurut rautan. Ulun menggending siden nang diurut di sana. Nah diurut rautan gimana? Rautan diurut tapi kiai ini nang kesakitan. Ulun berdoa banget mudahan jangan terpindah ke ulun sakitnya. Soalnya kan diurut rautan kenapa ke sini sakitnya. Ulun ini takutan kalau kepindah ke ulun bener caranya kada. Bulikannya singgah di kebun durian. Mencari durian, maka di sana tuh duriannya bagus. Mana tabel isinya manis. Nang masak di pohon 3 pohon pang menukar dibelahkanlah durian sebiji bertiga kami menghadapi ulun dari Tanjung Jabung Barat Provinsi Jambi kawan ulun Riau ke Provinsi Riau Kiai Pekalongan Jawa Tengah. Ujar sidin ini rezeki sudah ada tulisannya untuk kita bertiga letaknya di tempat ini. Bagaimanapun kita pada akhirnya sampai ke sini. Kau Jasidin dari Sumatera, saya dari Pulau Jawa bertemu di sini menuntut mengambil rezeki yang sudah ditentukan Allah. La mani alima ataita. Hebatnya kami bertiga ini rezekinya kada sama. Kenapa kada sama? Kawan saya kada bisa makan durian. Cuman karena kadanya on kiai makan sebiji cuma makan. Kiai makan 2 sebiji cuma. Kenapa? Tangan dia sakit. Kada pemangkat. Akulah yang mengguhitnya. Bertiga itu kada sama rezekinya. Dan kami kada saling berhirian. Kiai tidak hiri dengan saya, kawan saya kada hiri dengan saya. Tarai coba dipaksakan, mau muntah. Ngintu coba gerak-gerak perutnya dah. Kada bisa makan durian. Sayalah yang makan. Rezeki kada sama. Rezeki kada pernah tertukar. Kalau itu memang rezeki kita, kada kita usaha izin dapat. Ada pang kisahnya itu ada. Nang kada diusaha izin bisa dapat, makanya kada boleh dengki. 2. Ini kada tamara, ini sedikit lagi. Nang ketiga, wa yu'tiyahu kitabahu biyaminih. Kalau kita memelihara sembahyang 5 waktu, nanti diberi buku catatan amal lewat sebelah kanan. Kata Imam Syafi'i supaya catatan buku amal itu banyak, berat, selalulah hadir di majelis ilmu. Walaupun yang disampaikan tuh sama ngintuk-ngintupang, tapi hadirnya kita tuh sudah ganal pahalanya. Hari ini kita mengadakan peristiwa Isra wal Mi'raj peringatannya. Kiai mana aja datang kalau bicara Nabi diperjalankan pasti. Nabi diperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Tidak ada satu kiai pun yang berani mengganti. Nabi dijalankan dari Sumatera ke Kalimantan Selatan. Desa tarai juga mau ditangkap orang. Walaupun sama tapi hadirnya ini saja. Ujar sahabat Abu Hurairah, ahabbu ilaina min alfi rak'atin tatawuan. Itu pahalanya lebih aku sukai daripada sembahyang sunat 1000 rakaat. Siapa yang sanggup sembahyang sunat 1000 rakaat sekaligus di hadapan itu orang wali itu. Mun kita ini di hadapan kita bi wali murid ha. Mana sanggup kita sembahyang 1000 rakaat tarai coba pada pacul kepala hitohon.
Kita sembahyang qabliyah ba'diyah saja, belang kambingan. Kawan saya ada yang belang harimau, bagi jarangan banget. Ada sembahyang qabliyah ba'diyah, tapi hadir di sini pahalanya lebih besar. Lebih besar pahalanya hadir di majlis ilmu daripada mengantar jenazah ke makam 1000 orang. Kabila kita mengantarkan jenazah 1000 orang ke pemakaman, orang mati jarang. Kadang setahun sekali yang mati. Kayak bang nak hari-hari mati. Mau di kampung biar 20 orang orangnya. Mau hari-hari mati 20 hari tutup kampung. Ada 2 orang lagi. Tapi hadir di sini alhamdulillah memberatkan timbangan amal. Nang keempat, wayamuru ala sirat kal barki. Nanti menyeberang titian siratal mustaqim bagaikan kilat menyambar. Imam Syafi'i ngasih amalan supaya nyaman menyeberang titian siratal mustaqim, hidup harus bersayang-sayangan. Hidup jangan bermarah-marahan. Karena kalau kita bermarah-marahan bisa ningkat. Ada kisah kawan saya, orang tua, umur 70 tahun lebih dah, datang ke rumah dokter hendak mengadakan konsultasi. Mengadukan penyakit, minta jalan keluarnya, namanya konsultasi. Jadi kata orang tua itu tadi, dokter, apa sebabnya ya? Ulun ni karep paning kepala. Oh ya dokter, Pak, berapa umur pian? 70 tahun lebih dokter ai. Oh biasa ai Pak ai, itu memang sudah bawaan orang umur 70 tahun. Dasar pemaning kepala, peminik kepala. Batakon pulang sidin, ngapa li dokter ja aku nih rancak sakit pinggang. Ujar dokter biasa ai, pian kan umur 70 tahun, ngintu tuh dasar sudah bawaan orang umur 70 tahun. Sarik sidin, tersinggung, nampak banget mendakan aku tuh hak di sidin. Tarai pikirin sekali lagi kau. Mau kada melapau tangan sebelah ke kepala, kau tampiling lah pokoknya di sidin. Dalam hati nih, pancing din pulang, ngapa li dokter ja? Ulun nih maka karep bangkak betis kepagian. Biasalah Pak ya dokter, ngintu tuh dasar bawaan orang umur 70 tahun, lapau tampiling din sebakas. Oh ya dokter, ngapa Pak kau tampiling saya? Biasalah dokter ay, ngintu dasar bawaan orang umur 70 tahun, dasar penamparan. Makanya kita nih jangan bermarah-marahan. Orang yang suka bermarah-marahan itu akibatnya kurang baik. Ada kisah orang ini laki bini, nang bini pemarahan, nang laki kada keingatan. Nang laki ini suka tulang pengajian, pakai sepeda, tapi membawa payung karena kada tahan kehujanan. Bila kehujanan garing sidin. Akhirnya sampai ke pengajian payung disangkutakan, boleh tertinggal kada ingat. Hanya sampai di muhara rumah marah bininya, mana payung? Jenang bini, ya Allah jenang laki tertinggal rumahnya ay. Oma jenang bini, kayak ini pengajian takor ayahnya ay. Hari ini syuting payung hilang, gini sok syuting pulang. Cakap dapat ini jenang bini nih. Coba aku takut nih jenang bini. Ingatlah ikam, kenapa nang disampaikan guru tadi? Oma jenang laki, jangankan mengatakan ngintu, payung aja tertinggal. Oma jenang bini, kenapa nasibku maka dapat laki ke ingatan ini? Sarip nang bini, marah aja nang bini ikam. Isok, amun nak tulak pengajian tulak aja. Kadu sapu payung, hendak kehujanan kah? Hendak besar kah? Hendak kuyup kah? Hendak garing kah? Hendak kuyuh kah? Hendak mampus kah sekali jenang bini? Pilih-pilih mata laki. Kedua ini jawab, karena bini tawani pada laki. Laki kan ada takutan kan bini, cuman bini tawani lagi kurang sama ya juga. Pokoknya malam-malam nang bini berpikir maras laki ikut tulak kada bisa kada berpayung terus sila kehujanan garing pembiri maras orang tua garing marah aja nang bini aku mengalah aku ada duit tabungan lagi tukarakan payung hanya pulang. Rupanya Pak Ai bini pemarahan nih hatinya baik rupanya. Makanya ibu-ibu, nah sudah terlanjur pemarahan, tarusakan ada apa? Yang penting kan hatinya baik begitu.
esok ojenang bini jen tulak pengajian, tapi ada syarat. Ini payung hanyar, jangan sampai tertinggal. Ikam mau payung tertinggal, ikam ke hukum. Kada boleh guring ke rumah, guring di pelantar aja. Maka nang laki penakutan dia tu pucung. Maka tulak ke pengajian kada melapas dari payung dikapit. Orang berbacaan sidin pakapit payung. Orang bersalaman payung dikapit. Sampai bulik pakapit payung. Sampai ke rumah selamat payung, senang sidin. Umanya. Nah, alhamdulillah payung kota berbulik kada tertinggal lagi. Jenang bini payung di berbulik, sepidamu mana? Nah, pulang parah lagi. Makanya kita jangan bermarah-marahan supaya nyebrang titian siratal mustaqim nyaman. Nang kedua birrul walidain, supaya nyaman nyebrang titian siratal mustaqim, berbuat baik kepada kedua orang tua. Ulun kada banyak bisa menceritakan, waktu nak habis dah. Nang terakhir, nang kelima wayadkhulul jannata bighairi hisab. Kalau sembahyang dipelihara nanti masuk surga kada dihisap lagi. Kata Imam Syafi'i ada amalan supaya nyaman masuk surga. Pertama, bersifat tawadu, rendah hati, jangan merasa hebat. Sekalipun kita hebat, apalagi asli kada hebat. Karena hebatnya kita tidak terlepas kerja sama orang lain. Orang sugih kenapa hebat? Karena ada orang susah umpat begawi di kabun kita. Amun orang sugih beretaan ngalih kita, bucur rumah siapa nampali? Tukang dede orang sugih beretaan, paksa naik seorang nampali, naik kawat turun kedua ni. Pada begena dia hubungan rumah lagi. Mobil rusak kempes bannya siapa bikin? Bingkil dede, orang sugih beretaan. Makanya orang sugih itu kenapa hebat? Karena ada orang susah. Maka jadi orang sugih kan dosa sombong. Jadi pejabat kan dosa sombong. Belipian dapat duduk di kursi dewan itu karena ada yang milih. Munda ada yang milih, mana bisa duduk di kursi. Jadi penceramah jangan sombong. Sampian hebat ceramah, kenapa? Karena ada yang mendengar. Namun ada yang mendengar kayak apa hebat ceramah. Ulun disuruh ceramah di sini seorangan, orangnya kosong, nggak ada parlo. Biasanya dibawakan kawan tali. Ini ya kawan mau ada hanau gula, mau ada ranyau gila antara duanya. Gulai nangka tuh nyaman rasanya. Orang di mana-mana bilang nyaman gulai nangka, di mana-mana dikenal. Tapi nangka jangan merasa hebat seorang. Kenapa nangka hebat? Karena ada kerja sama bumbu. Kalau nangka merasa hebat sendiri, tersinggung bumbu, berbahaya. Jangankan bumbu tersinggung, garam saja tersinggung. Oh ya garam, hei nangka, kalau kau merasa hebat seorang, kami garam sungguh tersinggung. Maka mulai detik ini, mulai saat ini kami garam menyatakan keluar dari persatuan gulai nangka. Nah, bagaimana nasib gulai nangka ada garam? Nang kedua, kasihi para aulia Allah. Cintai para wali Allah, letakkan orang soleh di hati kita, karena barakah dunia wal akhirat. Maka itu setelah ini kita sama-sama baca tahlil, mengirimkan kepada beliau, meletakkan beliau di hati kita. Mudah-mudahan kita ada di hati beliau. Kalau bisa begitu, yakinlah kata Nabi, model beginilah orang yang bisa masuk surga majanan secara gratis, karena ada di hatinya sayang dan cinta kepada ulama, kepada orang soleh. Demikian saja yang dapat saya sampaikan. Lebih dan kurang saya banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.